Ӕфсӕддон сгарджытӕ абон бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Снысан ӕй кодтой 35 май 2006 азы. Арфӕйы ныхӕстӕ бӕрӕгбоны фӕдыл ракодта Уӕрӕсейы хъахъхъӕныны министр Сергей Шойгу. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕфсӕддон сгарджыты куыст ахсджиаг у ӕмӕ национ ӕдасдзинадмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн хӕссы. Ацы бон сбӕрӕг кодтой Хуссар ӕфсӕддон зылды дӕр. Сарӕзтой алыхуызон мадзӕлттӕ. Ӕфсӕддон сгарджытӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕ, равдыстой сӕ архайды куыд арӕхсынц, уый. Сарӕзтой разбадӕн ныббырст ӕмӕ тактикон тох, къуххӕст ӕмӕ кардӕй арӕхстдзинад. Уазджытӕн равдыстой ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс, хӕцӕнгарзӕй ифтонгад ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕ. Профессионалон бӕрӕгбон ӕдӕппӕтӕй сбӕрӕг кодтой 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Страха нет, потому что это все. Ӕфсӕддон сгарӕджы куысты хъуамӕ тас ма уа. Ацы дӕсныйадыл хӕст лӕппутӕн сӕ удыхъӕд уӕлдай фидар у. Цӕттӕ сты алыгъуызон ӕвирхъау цаутӕ аиуварс кӕнынмӕ. Нӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ цӕттӕ кодтам бӕстонӕй, уӕлдайдӕр фӕстаг къуыри. Ацы бон нын ахсджиаг у, арфӕтӕ нын чи кӕны, уыдонӕн мӕхи номӕй зӕгъын бузныг.